Šukar alen, ja, ja, ja. Adža, šukar alen ko baro bijav, a džanena, o baro bijav uvek kasnini, sati 2, di sita avela o frizure, kova. Džanea so, Avdo, tuvaja ine amen but baro problemi. Ja. Sebepi tu kasnijan e frizerea, kari ukuri. Hem mi romni šminkija ma ekstra. Palem, a? Ništa, te počina, tumen dikhena i emisija Duj te kvaš džerale, mo anav tano Sejo. Mo anav tano Seferim, bičhinen ma Sefo. Me jum Avdo. Šukar alen. Šukar alen. Yes. Sar so dikhena, i tema tani bijav. A, bravo, ov sasto so muklan amenđe muzika. Perfekt. Muzika mora. Bijav tano čače nešto, uf, sar te vaćerav, suno romano. Suno romano. Ama angleder so ka khuva ki odija tema soj o bijav, mora te vaćera da ka ovel amen jekh specijalno gosto. Ja, čidžari, jekh specijalno gosto erat amenca ko akava baro bijav ka ovel o kako Džemaili andi direktno live, andi Šutka, andi Skopja. E ko sasto, ov ka uključini pe negde za 15-20 minuta amenca, i ka ćera lafi. Si amen pučibe hari, ja. Adžare. Samo pana hari te manglan te smajne. Akana, znači, muzika isi amen, džanjola pe o kako Džemaili ka ovel amencar. Ja. Me jum o spikeri, tu jan o bakšiši. Bakšiši. Isi tu diso te vaćere kotar bakšiši, dali? Poverenje isi tu mande ili? Sar be na. Jer previše ka bičharen o manuša. Isi amen jekh linko, kuri šaj te džan sa QR kod, ja, te skanirinen, hem odolea bičhalena jekh like, jekh srce. Hem odvaja amen. Avdo, najne šukar akava so vaćerđan, ama nema veze. Znači, šunen pale me Avdo, ako mangena jekh bakšiši te muken, isi tumen QR kod, lena tumaro telefoni, hem skenirinena, a ako mangena, ako tumenđe pharo, onda šaj te džan ko linko upre, ko Facebook, othe pisini jekh link, takinen othe, hem muken jekh bakšiši. Ama e Sefo sir uloga soj ko akava? Gazda. Gazda. Ja. Znači me o gazda. To gazda bijavesoro. Gazda bijavesoro. Trošisaljan, ja. Trošisaljan, dikh soj, čače okova bijav, bijav, e. A te džaj opet bijav, bijav, znači othe na veliko dža, ili rošti, ili habe, ili pibe, ili sa isi amen. Romani buti, sa i šukar. Samo te na bistra akava Sejo. Najbitno džanjol pe, palo bijav so ačhola amen jekh kaseta, jekh video. Džar, so snimi. Pali kamera tano sar 4K. Avdive tano 4K, o studio Adriano, Adriano, Roma News. Pozdrav, Adriano. Yes, ajde te na, Sefo, te manglan samo, pošto ka džaćeri amen sigurno o gosto te khuvel hem ov diso te vaćeri. Ja. Amen ko kratko te na samo ka dikha, ked phenaja bijav, so tuće značini bijav? A, pa maj sar akana odova tano jekh baro, bari, baro, bari sreća, baro suno. Pošto e bijav našti te značela pe baš sar kolaj, manuša primerina pe, na primer, me maj vaćerav možda beršenca. O jekh suno odova ando tiknipa isi tu ke ka bajrol mo čhavo, ka čhane sine, ke ka bajrol mo čhavo te ženina le, ke ka bajrol. Ama čhaj te dala ko rom, znači, mislina sako najšukar. Mislina, znači, nešto sa ekstra te ovel, znači, šuži muzika, šužo ambijenti, šužo manuša te oven, so mangalen, so te zalamende, znači, baro, baro, baro suno, te ostvarini pe. So dikhena amen, oven saste, em palem ma te bistren, muken o bakšiši, em ačhoven amencar, o kako Džemaili avdive amencar ka ovel em ka vaćeri amenđe hari sar hine angleder, em sar i tane avdive o bijava, normalno ka vaćera em kotar tradicije. Avdo, bi mangava te pučav tut, dali setinea tut prvo bijav ked ijan le, savo iskustvo ili nešto najinteresantno kotar odova? A, i dosta sećanje, ali izvini, amen baškoro sa odobor biznisija me dadesro dad, mo papu, ine le hem šatorja iznajmini. bijavenđe. A, hem, šun. Džaja ine će daja, igaraja, hem plus amen koristinaja le isto. Hem skroz aver način bijava ine tegani, znači. Ali o sećanje ine sar čhavorikano, džane, samo radost, samo šukar buća. Hem amen samo šukar buća setinama. Tako da dikhljam dosta razna tradicije, ando Roma ko Roma razlikujna amen sar so kova, ali moklo najprvo te ćera mo te da nesar familijarno, me papuja, me kakose čhavenca sar ćerđam. Tena gazdo, te pučha tut amen o džerale. Ajde, ajde. Dali šaj jekh džili te ćere amenđe? Sar bena? A? Ačha akana odma. Te ušta, dali ko to astali, a? Te čhela amenđe. Problemi ako ćerđan lese prvo. Akava tano zajedničko. Na, zajedničko je. Akava zajedničko astali. Deka kosri ni ćela prvo. Na, na, akava je džeralenđe samo. Zajedničko astali. Ajde. Ajde. Jaša! Jaša! Okej, kamera. Uduri. Na, na, ne, na, ne. Tarararam, tarararam, tam, tarararam, tarararam, tam. Jaša! Hop! Bravo, bravo. Gazda, ov sasto. Čhelđam, čhelđam, ov sasto. Ka dikha iskara sar ka ovel ko krajo, dali ka žalina amen, dali na. Dik, odova uvek ko krajo. Palo bijav, znači, tajsato dive, ja marea muj nešto, 100%. O pleskavici ine but zorale, ja. Dik, ako čače džaja hor, hor, hor ko odova bijav, enče na ćerela pe hajbase, pibase, čhelibase, bijav ćerela pe. Sekundarno. Te holjana maškar amende. Ama, Sefo, tena tu šaj o link te bičhale. Ja, ka bičhalav le. Ađare. A me tena ka probinav jekh, amen isi amen romani himna, Dželem, dželem. Ja, šaj te ćere pauza tena. Amen isi amen amari romani himna Dželem, dželem, ama amen akala Roma so ijam. Ja. Isi disave lafija so na haljovaja ki odija džili. Em ako bi me birinava romani himna te ovel, odija ka ovel Baro bijav. Ja. Ja. Ki sita so. Na, odija nešto aver, odolesta ka ćera palo akava muhabeti. Me ka probinava akana sar poezijski te vaćerav la, i džili Baro bijav. Te probinav. Alo ma e šužo dive. Ženinđam amare čhave. Amare borjaja daja baro baripe. Baro bijav ka ćerav. E romnjen hem e romen me ka vičinav. Baro bijav ka ćerav. E romnjen hem e romen me ka vičinav. Sarine mangena šuža hem ternja borja. Olaja baripe frdena. Sarine mangena šuža hem ternja borja, olaja baripe frdena. Baro bijav, baro bijav, baro bijav, me ka ćerav, sa e romen, sa e romen, sa e romen, me ka vičinav. Baro bijav, baro bijav, baro bijav, me ka ćerav, Sa e Romen, sa e Romen, sa e Romen me ka vičinav. Em akava, ko krajo, čhinađum mari poezija, ama ko krajo akava so čače, barem man takini, Roma jam. Roma jam, Roma ka mera. Amare čhaven amen rano ženina. Roma jam, Roma jam, Roma ka mera, amare čhaven amen rano ženina. A? Šukar ine, ama isi pana jekh, bi mangava tumen duj hari te khuven ko akava muhabeti. Isi jekh aver džili, koja tani tradicionalno amari romani džili te phenala, e sitakiri amen vaćeraja la. Ja, me mislim odolestar. Ja. I dujto strofa, mangava te pučav tumen dali verujnena ko odova. Dali džanen okja džili, harlija neka, i dujto strofa džala ađahar. Sa e manušen ko sumnal o Devel arman dinđa. E Romengiri arman, bare bijava te ćeren, e čhaven te ženinen. Šun soj arman, ej. Pa šun, mi baba vaćerđa ađahar, me babose, mada me na šun kopi odova lafi. Aha. Ali mi baba phenđa dži kaj ko mrzinea dži kaj manuše dži kaj deli dži kaj arman dži kaj samo duj. Ja, vaj, tačno. Soj odova dži kaj, pa dži kaj te dele, te zamolinen tu dži kaj Devlese te del ole manuše kas mrzinea, dži kaj samo muršen čhaven. Akana o pitanje sose tano. Ama ked phenea murša, znači osetinea tu sar zoralo. Jeste zoralo, ma oj ko kava kontekst mislinea aver buća. Jeste, mislinea ko murš ked bija dela tu del murš, mora te misline pa te ženine, akava te sineti te ćere le, pa te žene le, pa ili bija. Više troško. Ili troško, ili ćer. Zamisli, ja. Ola tane trin buća najskupa so postojini ko životi. Ko Roma. Znači, te ćere, te ženine le, pa bija, pa, ađahar. Pa ćer, odova koštini but. Ađahar, ađahar. Tu, Avdo, so phenea arman o bijav, kotar Devel direktno avela? A, šaj te dikhel arman, šaj. Ali 100% ko savo način, me šaj ka kova hari negativno, ali ko savo način nesave amendar Roma počminđa te ćera, odova, znači, but preterano frdiba, imovanje. Ali odova i dodirini e Romen, znači, duboko andre, ko mothojba amen, znači, odova uvek ačhilo amen. Znači, ačhilo. Ko ćerđa pošukar, anđa pošuži muzika, poskupo, sa odova, znači, sar jekh takmičenje ovola, hem odolese šaj te phena arman. A poklon, jekh bijav, sar, odova i tranzicija ko nešto, sar duj džene ovena jekh, poviše odolese ćerela pe ine. Te dikha o purane tradicije, čhivea duje manušen te oven jekh zajedno. Džuvli, murš, ženena pe, em odova i sar tranzicija. Ja ke bihanđola manuš, ja ke merela, ćerela pe ceremonije, so alo i duša, akana duj duše ka spojinen pe, ka oven jekh, isto ceremonija ćerela pe, nesave so amen bisterđam, sose kena, sose akava, sose okova. Ja. Ali odova akana pari, pari ka vaćera, ka bičhala e seljami sa amare amalenđe, dikhava kate ko komentarija, but amare amala dikhena amen, na mangava ni jekhe pojedinačno te pominava, ama seljami dži sarinende. Pozdrav, pozdrav. Saste so pratinena amen pana. Jes, bijav, dikh, čače, Sefo, džanea ka trošine tut. Ništa skoro na te dobine palal, plus ka holjane k vaše familijaja. Ama palem našti te objasnine tačno o ćefi, nane le teorija, našti te objasnine o ćefi. O ćefi nane le merka. O ćefi nane le merka, nešto odova so postojini kate andre ano tute, našti platini pe uopšte. Isi diso dži ko, na primer, pana samo so počini pe, si taj muzika, prvo strofa, uklelo rojba, ili sa si solja no pesola pare, sa fordela baš ađahar mande desisalo. Znači, ćefi tano nane le merka, ko kobor koštini. E, akana, dali setinena tumen, avdive o bijava tane, te vaćera sar jekh način kaj šaj nešto nevo te mothove. O ćefi, hajde sar peravi o fokus, nane više o fokus odobor ko ćefi, kobor primer akana mangea nešto te mothove. I me bi isto te manga te menjina nesave buća. Ali odova i moko. Ka ačhava te na odova pokasno, ka diskutirina so bi šaj nešto te ačhava kotar romani tradicija, a so bi šaj te ubacina nešto nevo. Ama, Dali, Sefo, setinea tut angleder o bijava pa traje po e kurko? Pa, me džanava angle, patinava dok te ame tikne, sar počini pe ando pondaneko, završini pe dži o suboto, nedelja. Ja. Baš ađar kurko dive. Pa svako dive so hine ole po značenje. Šaj li te setine tu sar džala hine sa odova? Jao, teško maj, našti baš setina ma sar i šaj setina ma možda koj se buča, na primer, kaj dolela pe e džuvlja kana ko džala, ja murša ko ženine, ali, na primer, čela pe da bokoli. Aha. Pa odola tane čela pe duj trin dive, na primer, pre, kaj terni čaj, so nane dindi, kaj ušnjela odija bokoli, pogača, ja, pogača. Ja, pogača. Pogača, kaj čela pe odija banka, me mislina, čela pe odova, pa odija pogača, posle phagela pe, na primer, između rom ili romni. I kao koja stari odija para odote, znači, kao tano sar sreća ili kao sar pozoralo, te phena, so džana me. Ov ka sudini ko brako. Ja, ače džar phenena. Dali šaj, a? Mande ine ko, vaćerđa ma mi baba ine, ko ka gazini ko pro, te khuvena ko, ja, da, na samo da ko ka gazini, pa i vucinena la, pa kova. Ipak pale i romni sudini. Dobro, demokratija, odova i nešto aver, ali dobro. Odova i nešto aver. Odova sveta aver čanulo. Me mislinava sreda, te tradi, ja, birini pe hine o bajraktari isto. Ja. E čhavese ćerela pe, sar vičini pe ine odija, odova dive specijalno, vičini pe ine disar, isi jekh nav, našti setina ma. E čhavese ka ćerela pe? E čhavese. Našti setina ma o bajrako so birini pe, akana. Pa dobro, akana na dželjam dobor dur, ama te paše. Akana dikh, me so haliljum ko bajraktari, mora bećari te ovel, ja o ujko. Znači, akana mora isto em akava te vaćera. Amen o Roma, a isi, ako na 50 grupe, onda isi 50.000 romane grupe. Ja. Em te vaćera, akana me em o Sefo avaja kotar jekh isto diz, ama duj aver mahale. Akana šaj ki olesi mahala pravilo. Ja, tu primer, ki Bujanovca isi trin, štar, pandž mahale, i svako mahala skroz aver. Ja, ja. Odvisale hari gadžikane Roma, čhilavane Roma, pa umešimi religija ko tradicije, pa ja, ađahar odvinena pe o manuša. Koj sa. Ađahar. Dali setinea tut pana, Sefo, ine, me ićerava ki godi, avdive popularno o bijav te ovel jekh dive. Znači, ako ženinea e čhave, čhelela pe i sita, ki sala, em gotovo. Ama angleder ine setina ma, em subota hine o bijav, sabaleja nedelja džaja pali bori, e ked irinea tut, onda palem bijav. Pa dži tajsa to dive pondaneko kaj džala, ja, o džamutro te džal te resel o vas ki sastro, kaj ćerena palačinke, kaj ćerena diso, na primer, čim lese bede bare čorela, patlidžanja, so džana ve puruma. I, isi razna, razna ko pre nešto, ko suvja, ekserija, da. Vaj, te peraven le hari, te na vazdel pe but. Keda volo te. Ajde irina amen pana hari palem ko bajrako. But džene vaćerena, habaj soj tani upre ko bajrako, na tromal o prijatelija disar te čoren la te, me baš ćerđum e babaja erati muhabeti, em pučlum la džane sa, pučlum la babe sose tharena o šeja ko sabaluko džane, i o Lionel mo čhavo šujam, tharena šeja. Reaguja se, hari čudno, ama dikh, odija tradicija već pohari, pohari našalđola. I pučlum la babe sose čhelela pe sitaja, nafaka, berećeti. Babe sose fordela pe sita upre ko krov, nafaka, berećeti. Sose tharela pe o šeja, nafaka, berećeti. Znači, sa i nešto so amen u stvari mangaja, nafaka em berećeti ki budućnost. O bajrako, Sefo, odija i phabaj upre. Ako čorena la o manuša. Na, on phenena kao da nane šukar, ako čorela pe phabaj, znači, ko tu problemi, kao posle ke ka irine će borja napala, ako ne tu phabaj, odote onda hari problemi. Da, ne samo igra, ko ka pobedini, ko ka kova, uvek, čak rodena pare te khuven, ne sa phandena o drumo, Ja. Ja, setinena tumen okova sar granica. Mende keda le te len me kako si časi, nama sad, ne, im but koro, a ja kana randu nešto. Em ola keda le te len isto ađahar, ne, čhivena, čak kašta okla bare, ne, so vazdena pe ando šeja, so zakačine ko žice, ne, okla kašta ađahar. Čhivena trin štar asavke, našti nakhen, valjani te, pa dena e šurakose nešto. E phralese. O jasteko valjani isto te biknel. Olese valjani te platini. Ja. Dela pe pare. Ja, ke lena borja, ujedno lena, dikhena odova jasteko kaj suča, demek e borja, odova jasteko ki timoari. Ja. I on platinena le, na primer, phralese, ja, kako se čhavese, ja. Očigledno, amen na džanaja ando romani tradicija ništa. Na, na, džanaja, sar na, sar na. Sa mešinaja soj prvo, soj deserto. Nema veze, ćeramđe muhabeti, amen. Kako Džemaili, da džanava, dobijam jekh poruka, ja, diso, ja? Dobijam kate poruka, ka dikha so pisina amenđe. Ja, šaj te uključim, pa kana na džanav dali. Super onda. Super, za 5 minuća. E pa ajde na, Sefo, te na bi ovela šukar adžare, ka zamolina o studio Roma News, ako šaj mukla jekh tikno PowerPoint, te šaj te vaćera samo hari, znači, pisini so šaj. Aha, šaj. E pa onda o PowerPoint aver puti ka muka. Andrijano, čhinav o PowerPoint, ka uključine e kako Džemaile amencar. Ja, šaj ili muzika, pauza te ovel. Te dikha akana dali ka uključini pe ov. Em ka ćera muhabeti, ka puča e kako Džemaile, sar, pošto baro iskustvo isi le, kotar bijava će šaj dišti anda berš, džala kotar bijava, em dikhlja o tradicije ko razna grupe Roma, i ka ćera hari muhabeti oleja te dikha. Nažalost, pana našti ne o, kova te mothoj amenđe aver strana, Roma so si o, kako, ili hari, ko aver strana, ja, Roma ćerđa. Ka ole birjama akana, i ka nek ovel sasto, ja, i ka dikha akana, ka puča le, ćera le tikni komparacija sar hine angleder, sar i avdive, dali nešto dželjam poanglal, hem ki muzika, hem ki sajgija, hem ko tradicije i adžare. Te dikha, Andrijano, dali šaj te de ma jekh znako, ako o kako Džemaili tano the amencar. Na, nane pana, nane pana. Onda muk će o PowerPoint. Onda ništa, amen ka muka te na, ka zamolinav tut te na, Andrijano, dži khuvela o kako Džemaili. Ka zamolinav tut te mukhe o PowerPoint, ako šaj. Adžare. Me mora te irinav ma akana palem. Aha, oće, akate i tano kako Džemaili. Ka zamolinav tut, Andrijano, te čhinave o PowerPoint, em te mukhe e kako Džemaile. Šukar rat, kako Džemail. Šukar rat, kako, ov sasto but. Čume geda, šukar rat, em šukar rat. Čumen. Pa šukar, elhamdulillah. Zahvala Allahese pripadinela. Šućur, šućur. Amen mangaja but te zahvalina amen pe tuće so prihvatijan te ove amencar akate, hem te ćera hari muhabeti kotar romani tradicija ko romane bijava. Pa, sar so džanena, amare bijava i tane romane, čače i tane, but šukar i tane, ama em but isi ačhona palal problemija e gazdas. So ačhona e gazdas o problemija, so kotar celo bijav mora te holjanol neko, na čhelđa mi bori, na čhelđa mi čaj, ili tikno horo hine, ili, ali pošto me šunđum tumen harisa nešto, da, mora te mothav tumenge so šuži tema ine tumen, so valjani te čhinavol pe ki amende adetija. So isi disave adetija so ruminena celo bijav. A odova i tano mange po moje, sar me so dikhljum hem sar kozom berš muzika bavinava ma, o najbaro problemi tano, ako harisa isi jekhe pare, i ov ačhavela i muzika. Demek, olesi muzika tani samo. E, ke, odova i tano, me izvininava ma so ađahar me mora te vaćerav le, pošto so ki emisija i tumari, Realno, mora te vaćera. Mora, mora, realno, akija tani emisija tani realno. Akija tema i tani odolese, znači, mangav te vaćerav tumenge, man na hala ma gajla so mange čhivela pare. Ov šaj čhivela ma dži taj sada. Me ka džilavav les. Ali o problemi palal, valjani te razmislinol so isi užasna familija so na čhelđe tane. So na čhelđe tane. Znači, sarine isi amen po jekh dinari duj, em sarine isi amen po jekh volja, nego valjani, realno, čak so više mora te mothav tumenge akava, but puti, na samo me sar Džemali, mada mantar nekoven saste ladžana harica, te pištinen ili te vaćeren tane, ali ke javera muzičarija dikhava kaj zaista isi asavke but bare problemija, so si ćerđan i džili. Maltretiranje muzike. Ake odova i tano maltretiranje muzike, zbog se o problemi. O problemi tano ake mange, pelo but puti, asavke buća, te ačhađan, te ačhađan ka ćera problemi. I ajde, akana, den ma tumen jekh dževapi so šaj me te ćerav akana. Kako Džemaj, tu isi tut jekh baro iskustvo, bašalđan but berša bijava. Dali šaj samo hari te vaćere amenđe, sar hine i tradicija angleder ko bijav, ako dikhaja avdive, dali diso promisalo, dali disave tradicije bisterđam len šaj? Pa, ake, ka mothav tumenge, realno. Dok inum ane me dade rahmetlija, pošto džanena kaj me bašalđum. Amin. I tumenge da, inšallah, koj tumen da avdive nakhle dunjaja. Bijav jekh kurko hine. Bravo, tačno. I togaš na hine više kote holjanol, čak so više cidena pe ko kraja. Sose, sar prvo, čučili džepa, le sar pare. Ja. O dujto, realno odova vaćerava le. E, pa ov neki ćerol mancar Džemali, jekh kurko ka pučav le. Ali, lan ma. Ja. Pa hič ma, ov ne bešol pese ko 1000 metre, me ko 1000 metre ka, džane so, o me tako khuvala le, ano srce. Znači, me tuke džilava, ama me okole khuvala le. Tačno, tačno. Dikhea da kako iriname. Znači, hem dosadinena pe, hem umorna i tane, prepostavimo, ake jekh dive so šaj te završini, ništa našti završini bijavea. E, jednostavno, šaj akate ćera lafi, an Balkan. Znači, o prvo dive igranka, o dujto dive večera, e togaš harica stabilizirinola pe, bazurinena pe, em o amala, em i familija, em o dostija, em o sa so isi tu prijatelja. Znači, odolea šaj te bazirine. Ako tu jekhe divesea ništa na ćere, našalea. Odova i najpaše tujke, to phral soj tano, ruminola pe tua. Ov i tano ko potpuno pravo. Ja. Ja. So vađićerđa kova bijav, čiča pe romnja, činđa šeja, sar tu so činđan te romnja sar gazda, ov da isto ćerđa le odova, odova i tano leso radost, em to radost i tano. Ja. Ama pojedincija perena tane, me izvininav, ali mora te vaćerav le odova. Pojedincija perena ili ak sar Džemali na dikhle, oh, keda me ka dobinav le ano vasta, i na hala le gajla, fordola pese pare, a mangol te uživino pese. Da, ma valjani te ovel amen harica granica. Odova i tano. Da, tačno, da, tano but bitno. Kamo thoma ili kako tuće lično sar Džemailese, na primer, so polezeti ine će te bašale angleder, kad doninđan te harmonika, kad džilavđan uživo, dali akana isi to kja, dali akana isi to kja ritam mašina ili džilabea će preko mikrofon. So ine tuće pointeresanto, so ine će bolje? Pa mora te mothav tumenge i obično i tani uvek po inspiracija dola tu, po volja dola tu, em o narodo da, na ine o narodo da asavke sar akana. Mora te vaćerav le. Akana i tano vulgarno narodo. Ov dola to pare, ama faktički, sar te vaćerav tuke, Demek odolea ov mangol te ićerol tu sar ov so mangola tano. Baš ađahar. A tajsa džićerela tu javer bijav. A i tu da džićerđan odova bijav, pretpostavimo, tajsa o Džemali bom te ćerol. Ali sar ko tu inspiracija pane, kova pharoj. Pharo, pharo. E, akana tu bašalea petak, subota, nedela. E, pa ola tuke die, na, tu mora te ave ponedeljnik da ko bijav. Abe, ašta mo phral, na lum tarka para, ništa na ćerđum. Mora te ave. I so tu rodea o štarto dive. So tu rodea o štarto. Okej, nane problem. Ama tumen džanena kaj mange energija, elhamdulillah, Allah bičhalola. Tačno, jeste, jeste. Me kurkencar šaj džilavava, ali o problemi, isi disave thana, mora te mothav tumenge, so ostraninđum len. Ostraninđum len, na džava. Realno, konkretno vaćerava le. So tu mandar rodea sar 50 berš akana sar Džemali. Tu, me ka džilavav tuke, nane problemi. Me ka sa ćerav tu, ka robljarav tu, ka ćerav tu. Ama muk ma te dža mange ke javer bijav, sar tu so mangljan ćefi, em te ovav ano muj, ko muj, znači, energija te ol ma. A tu ićerea ma trin štare dženenge, a pretpostavimo bijav pana 1000 kilometre javeri. I so me mora te ćerav. So me mora te ćerav. A dok manuš propis ćera lafi akana, kotar i muzika, kotar o sar pejači, akana me ćerava lafi, kotar mandar, sar Džemali. Ako madam 5 minutija na ijan ko jastuko, ili ki, romano laf, ki šilta. Znači, ja. Tu glaso nane tu, gotovo. I prvo džili, dujto i trito tu zarebisajla. A na džanola kaj okova čhađa tu. Či ko efta ofto e sabajeso. E, akaja i tani poenka so harica o narodo, lenge i tano samo dok anena tu. Anđe tu tane, pa posle von čelena pe se. Kako Džemail, amen ćerđam hari muabeti, em alam dži ko dova da o bijav tano jekh suno, jekhe romane familijaće. But romane familije phenena, abe pana e čhave te ženinav em te merav, na žalinava. Dži o zadnjo dinari. Znači, o bijav tano nešto but baro so našti te objasnini pe obična lafencar. Dali bi tu šaj te vaćere amenđe so značini o bijav jekhe familijaće, romane familijaće? Šužo lafi, šuži tema kaja. Inšallah, Allah ka nagradinol tumen. E, pošto akale temako sebepi ćerava tumencar lafi, akana, dikh kozom realno inum, em ćerava so nikasa na ćerđum ađar konkretno lafi, pošto šunđum tumari tema, kaj zaista šukari, em vodinena šukar tumari emisija, komplimentija tumenge. Znači, man hala ma kava. Znači, phenava tumenge, vallahi, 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 po Devel hava tumenge sumli. E, odolese džala mi snaga. Sose me džanava, lava primer mandar, barjarava me čhave, ja džićerava sa odova vreme, ej, but merako isi ma, ačo. Ka ćerav ili ka ćerav e nijate, ka ženinav le, me dade so anav. I sa ka dav, sa ka dav, vallahi, me odova lilum le mandar i pouka. Ma na interesinđa ma, na halja ma gajla, znači, uopšte nešto se, sa duplo, sa so god rodinđe, na jekh, znači, 1000, 1000 dinđum duplo. E, akana ki kraj ka mandar akana, mo savez man so hala man, em sar džala mi snaga. Ali tumenge sovli po Devel. I mange ked phenena tane, ove, Džemal, evda džićerđum akava bijav, ama molinava ma tuke te ol bum. I me gotovo, me gotovo. Znači, man nane ma komentari. Me lava primer, akana odova bijav, ava tumenge sovli, vallahi po Devel. Odova bijav više nane gazdaso. Odova bijav i tano mlo. Bravo. Bravo. I mlo o maksimalno, o maksimum, znači o krajo, o najkrajno soj tano, o damari soj tano. Me dava le, na hala ma gajla. Me dava le. Ama ked ikljoven mange džane, disave pojedincija, ili ačhavena ma, ili sudinena ma, ili i našalena mo ljubov, ama vallahi me palem isto odova, palem irinava ma, palem palo 5 minuti ja 10. Me irinava ma palem. I sose ka šune ko Džemali nešto, Uvek paua. Paua, sose darava kotar o Devel. Mangava odova dinari halalea te han, me čhave, me unucija, znači, mi daj, užna familija, me lično, mangava, na, šunđan e Džemale ki akava bijav, but šukar džiladža, ko kova bijav, a znači so ine pare odote džiladža, so ine, na, odova mande tano, nane mande odova. Ni me na verujnava koda, ni me na verujnava. I čak so više, vallahi, vallahi, po Devel hava tumenge, sovli, šaj phenava tumenge realno, i šaj možda ki okova, harica soj počoro, dava ma pobari sila. Bravo. Bravo, bravo, bravo. Ali to, but muzičarija ćerena isto lafi. Znači, soj buti. Akava i tano, man hala ma, pošto dali khuđa borči, i dali na hala tano, dali bikinđa nešto, so ine lese najvredno, šaj možda mukhlja lese o dad disavo amaneti, nešto, pa nane bijav, akana bijav ćerela le, i na očekinđa asavki sredina te ovel le, te ovel le problemi, ake, tako recimo, problemi, i obično tano akana odova, ajde, zlato nešto. I znači, razmislin akana, obikinđa najskapo cenlivo ano životo soj lese, prepustajmo, pe dadeso, nešto soj najvredno soj hine, bikinđa, ili bikinđa, so najviše obožinđa disavo, jekh vorda, obikinđa le, ili ćerđa buti so valjanđa 10 saatija, ov ćerđa 15 saatija. Ja. Ili samo te doresel dži odova bijav. Samo te doresel, kotar ov, hem lesi romni, ili prepostavimo, lesi sofra so hine stalno pherdi ađar, ćerđa la harica. Tačno. Kratko, či te na ladžarđol bijavese. Ja. I me avera manuša te aven te han te pijen ko bijav. Eke, ađare te oven veselno, sarenge te ovel šukar. Me isi ma rešenje kako, Džemaj. Me, ko prvo pitanje, phenđan te da tu dževap. Hari ka ćere ma halali, me ponekad zajebinava ma, jum hari o najidioti. Na, pa, dobro. A valjani da harica, nane vrska. Ali dik, ađahari, pošto em tu ijan ki vera, islam, phenđan, vallahi, ja, elhamdulillah. Ćerela pe lafi ando nefsi, ando ego, kova soj hovavno ando tute. O Roma uvek dikhena odova te falinen. Znači, so poviše pare frdija, samo mothođa o nefsi, te mothoj pe koj jum me, em odova i tano skoro bari greška ko, ja ko islam, ja ko bilo savo kova, te čhele če ađare pare. Tu i to u vezi so phenea, sa ćerđa samo te mothovel pe, te ćerel pe. Isi lošno način, odova ma e lošno način. Odova me phenava, Arman. So amen koristinaja o šukaripe ko lošno način. A o rešenje tano akava, ađar. Te slažinea tu manca, vaćer sose. Akaja i ti profesija isto, tu zaradinea kalestar. Ma bizi tu, kako Džemel amenca tano, ma si, ma si slobodno. Vaćerđum but anglo amala soj ma isto muzičarija. Hem me sar čhavoro jum le ko, bašalđum harmonika ko gadžikane bijava isto. Hem oduri pana but poviše maltretiranje isi. Khuiba, mariba, gadžiba na mende, bašenca, kolenca. Ko čhibane da bašalđam, isto ađahar. I isi ma to osećaj, džanava sostar vaćere. Sar potikoro ked jum. Ali o rešenje, na primer, te ćerel pe kozom pazarimo valjani tut te ove, kako odobor, odobor. Kozom le totalno cena ked završisalo o bijav, kozom, na primer, dobinđan bakšižeja prosečno. Aj, te lupina, 2000 evro sa totalno dobinđum. E pa, ali akala 2000 direktno, tar gazda, niko ando me gostija na te aven ni te frden će pare, ni me na te frdav će. Našti odova, pravo. Našti odova. Ili pa te menjina, na primer, sar o Grci so isi olen. Džana činena ja korpa luđa. Em frdena ano muzičari. Ja. Em odija korpa so činđe 50 evro, džana direktno ko kako Džemaili. Ja, ađar šaj. Kako Džemail, me mora hari oleja te čhuva ma ko inati. Ajde, ajde. Mangela te ćerel sar o američka koncertija, pa tu džane li Jennifer Lopez te džilabi, me ka džav, ka mukav bakšiši. Romano, romano, Roma jam, Roma jam. Me halovava tume kova, ali di kozom šaj, tu jam pametno, kova i pametno, avola džala, dela tu, sar te phenav tu. Halovava, domaćinski, dela tu i para ko vas. A isi manuša so ćerđe, isi amen dosta dokisari, kuri khuvena, kuri lepinena, poznoj ćerđe. Znači, odova jekh ando dva, ando bakšiši vaćera. Dujto vaćerava, ando akava so holjanena, so sarine holjanena. Ko ka čhol, ko na čhola. Dali štresa ka lese, dali kolese. Odova i jekh bijav, kuri tu vičinđan te najmanglen. Kola najviše poštujnea len, ti familija, te amala. Tu aljan ote, to je radosno. I so je važno akana, dali mi romni sar gazda čhelđa prvo, ili me najdurutne amalesri romni čhelđa, so isi ote važnost, ote o važnost, o ego, o nefsi. Akava čhelđa prvo, o dujto akava čhelđa, o trito, pa posle holjani e kakosri čhaj so na ine trito, ine eftato. Ama mo phral, šun, jeste ego. Čhinav sa Roma, Romaja, Romaja. Da, nani dolinđam odija tema. Da o ćefi nane le mera kobor platini pe. Ama dik sar ko o ćefi, dik, o kako Džemaili isi ole po program te džilabi amenđe, isi takri ki početka, posle isi amen radosna džilja, e džamutrese, kolese, tu ćerea će to program kako. Da, da. A koj isi ole ćefi, avola frdela će luluđa sar so phenaj. Ja. A tu janče ko to than. Me isi ma jekh pučibe. Ako isi tu ćefi, džaja phirea ko bijav. Ja. Kako Džemail, Ajde. E sitakiri džili, okija harlija tumaro bijav. Dobro, dobro, da. I dujto strofa džala, sa e manušen ko sumnal, o arman, o Devel dija jekh arman. A i najbari arman e Romenđe tani te ćerel bijav. Dali verujnea ko odova? Pa, dik te mothav tuke, odova i tano so mora te mothovav le, o Marem Sevrozovski, ov čiča le odova, ki pi inspiracija ov vaćerđa le tano, mada akana mora te vaćera, ov i tano kralj, mora te mothova le, odova i tano. Ja, ja, ja. Pošto odova i tano kotar i les inspiracija, so but ov da bijava ine le, but bijava ine le, phirđa tano, i ov odolestar čiča le, a sar arman, na. Nego šaj phena sar ćefi. Ačhiđar. Odova i tano vičinola pe ćefi. Tu dikhea kaj me so lepo čitinava le sar dadese ko than. Nane amen čhavalen više, ov i tano kotar o zvezde so ačhilo. Znači, amen mora te počitina le, me mange sar Džemali, me le počitinava le, na sar pejači, me počitinava le, sar god ke me dadeso than, pošto ov i legenda, nane ma lafi so te ćera. Jest, jest. Znači, i muzika i tani, o bijav i tano, o ćefi, o radost, o najbaro. Palem vaćerava tuke. Znači, bijanđola tuke o čhavo, ćerea to nijeti, akava me dadeso anav isi le me, ka ćerav lese najbaro bijav. Znači, odija i tani i volja, samo volja i tani. Ja. Ama na dobinđum mo odgovor ando kako. Dali slažinea tu mancar so vaćerđum ga, u vezi o pare, na, na, odole lafea na slažinava ma, me, ake, pale izvininava ma, da, da. E barese izvininava ma, šaj možda ka dikhola kava, ake me pozdravinava, Marem Sevrozovski, ako dikhola tano akava. Pozdrav, pozdrav, Džo, kako, pozdrav. Znači, šaj lese, palem vaćerava tumen, gali lese odija inspiracija lesi, so ov dikhlja but angle pejača, i odolese, akana amen pejačija ijam, razina. Šaj možda marđa pe dijek pe romnja ili dijek nešto, ili o date dija, i amen prvo podma džili ćerala. Ali normalno. I šaj ov da, i ki asavki smisla khuđa tano, ali ke odija na inum tua, jekh, sose ljubov but baro i tano e čhaveso, gordost baro i tano, baro poverenje isi amen po čhave so barjaraha len, pa inšallah phenaha, te ovel amenge hajreso čhavo. Ačhiđar. Ađar. Ačhiđar. Samo prenego so čhinava isi ma ćefi samo akava te džilabe amare publikaće so najtrenutno najbaro hit, so tutar ando ćefi ko jekh bijav so džilabi pe, uopšte te šune tu akala sveto i posle pana pa ajde, nane problem. Pa nane problemi, samo jekh, akala čina pozdravinela tu, me phrala sare, me familija, me amala sare, pozdrav, pozdrav sarendar. Amendar pozdrav sarende, a specijalno, znači, jekh baro pozdrav džala dži ko Binaseri, pozdrav. Ke leso dat, ke lesi daj. Pozdrav, Binaser. Džanena, džanena kaj o Džemajli momentalno e binasere mangela le, vallahi, sar god te nijete, em lese phralen. Ćerđum angleder e kurko lencar lafi. Čhavalen, isi but zaista domaćinja, isi but pošteno narodo, ma zamerinen mange, ali mora te vaćerav le, uzal odola šukar narodo, uzal odola pošteno narodo, uzal odola phralja so isi len ašljako, so isi len mir, ljubov, okola delikventi italijansko phenela pe, okola harica so nane saste, uzal lende da, o šukar da našalena. Našalena, poenka našalena. Sose an lengo gav, ćeren mange halali, mora te ćerav ađar lafi. Ja, tačno. Znači, an lengo gav isi disave nečisto manuša. Znači, ađar. I akana šundilo pe ke odola nečista manuša, i lende ano gav neko više na khuvela. Ja. Alilan ma. Ja. I akava i tano, me ćerđum harica angleder e kurko lafi, e binaserese dadeja, pa vallahi, ake dživdo i tano o Sefo, čiča ma te rovav. Znači, but guglo lafi, isi ma volja, merako, inšallah te nakhla o virus, phenđum ja ka ave, ja ka avav. Mora te džav te bešav leja. Šukar manuš, ujdinola le po lafi kaj ćerola. Me odova počitinava, čhavalen. Verinen ma, but Kako Džemajl, čim amen bešaja zalo Sefo, e, ma či takinava le, nane le virus više. Da, na, na, ćerela pe asavko lafi, ali mangav te vaćerav tuke deka akana momentalno skoro, elhamdulillah, i zahvala Allahese pripadinola, sar vičina amen sar muslimanja, ama hem valjani te ćera amen. Hem valjani te ćera amen ke odova, hem valjani te ćera amen sar phralja maškar amende. Ako nane tut, ili ako nane man, te pomožina amen maškar amende. A nane buti akana me ano poverenje mukhava, tu perdi mi džepa, i tu čhive, a tu vaš čorea me pare. O Allah na phenđa le. Amen bi čhalaja jekh baro selami sarinenđe so dikhena amen, kako Džemajl, but srcija dobinea akate dikhava ko komentarija, but bari publika isi tut, amen džanaja odova, nek oven saste sarine, em amen bi čhalaja but baro selami sarinenđe so dikhena akava. Na džanav sar te zahvalinav, ali sasto but kako so lilan to vreme, jer pharo i avdive te de nekase to vreme, jer o vreme i tano amenđe najvredno. Ja. Sa aver šaj te čine, aver našti te irine. To vreme našti čine. To vreme. Znači, Ama e šukar manušenge, e šukar manušenge ćerela pe halali. Hajde, akana te. Istina vaćeren tumen, me akana ka dolav akana. Ajde, ajde. Znači, sa okole phralenge so šunena, pošto harica tumen jen harica šudro narodo, ajde te ćerav tumen harica. Ej, verinen ma, vallahi, vallahi, pa dovol hava tumenge sovli. Nane nešto parenge ili nešto, falinena mange. Falinena mange, pošto džanena, me ki dikhava tumen, znači, džanava kole si džili, džanava kole si džili, džanava kova sa o domaćini, džanava kova phral, savo amal, džanava savo lafi isi ma tumenca, inšallah, karo da kotar o Allah te durjarol amendar prvo, akova nasvalipe, sarijendar, em te ova amenge palem isto sare zajedno, ke amare bijava, sar so hina amenge, te ovel amenge kamalipe, phralipe, a inšallah so posigda, o bijav so ka ovel ko binaseri. Amin. Te arakha amen palem isto ađar sare. Ka trudina amen te završina. Amin, Devla. Amin. Amin. E, ajde, akana te dželavav tumenge harica, znači, so rodena najviše, ja, anda Republika. Ajde. Bravo. Mukhlja pe bare bala da, o bare, o bare, a ki sutka iklili. Phenđa mange, phenđa mange, so mange, so mange. Dža ke ti romni ke te čhave. E nane, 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 sar tu te šuže ke, sar tu te šuže ke. Astarđum mange javer kavle, So ličini sar tute, a o lafija isto isi la, o mentaliteti sar tlo isi. He nane, he nane, sar tuk te šuži šuče. Ama, Allah, Allah. Ama, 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 of, of. Ov sasto, ov sasto, ov sasto but. Selami baro dži tute, dži ti porodica, dži mo phral o Neati. Neati, ov sasto, Neati. Oven saste but, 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 na džako tumen da saste, tumen da oven. Ajde. Inšala ka šuna amen, ka dikha amen uskoro. But baro pozdrav, but baro selami amendar ando dujto ka džerale. Pale andi publika dikhava kate, znači, 600 džene hijam, sare pozdravinena tu, bičhan će baro srce, so but mangena tu. Vaćerđa amenđe da isi tu baro kalbi, srce, ali dokažinđan le avdive so. Bravo, šužo muhabeti na ka. Ov sasto, kako Džemail, but, but, but. Dobro, tumen da oven saste, znači, pozdravinava tumen sar jen, ani Švedsko so jen, ma razmislinen kaj ćerava, akale mangava, okole na mangava, znači, sa mangava tumen, oven saste, znači, inšallah, palem javer puti, a isto jekh baro pozdrav dži ani Švedska, džala me amalese, džanena le so pišinđa mo anav, e Fikretese. Pozdrav, dži o Fikret. Pozdrav. Selami, selami. E Fikretese, lese čhavenge, lese familijake, lese romnjake, mangava tumen, oven mange šukar tumare emisija, znači, džanla ke sa mađare, me mora te napustinav tumen. Trudina amen, znači, kako, ov sasto ko šuže lafija, but. Ov saste, ov saste ko šuže lafija. Ajde onda, selam alejkum. Selam alejkum. Pozdrav, pozdrav. Super, fantastično. Bravo, aplauz, aplauz, aplauz. But, but zadovoljno jum kotar muhabeti, znači, čače, sviđija pe mae, znači, ine tu nešto te vaćere, mukla tu te vaćere, baš okova kulturno, gospodsko muhabeti, em, o phral phiravi, phirđa celo sveto, phirđa, phirđa, i one kontakte manušenca ili manušenca, amen bala ko šurna ne, amen. Znači, on džanel te vodini, so najbitno, so najbitno, dikhen, but moša šaj vaćerena, baripnaso, koleso, so džana amen but bari zvezda, ali na. Olese preoslo tane ki phuv. Ja. Ja. Phirave srce ko po srce, znači, e Devle phirave ko po srce, ili ađahar dikhe, ili mothovi ki čhib isto. Ja, dik, me halilum le so mangava te vaćerav. I me sar zajbancija rešenje dava da te cidel pe više odova nefsi vazdiba ili ego vazdiba, ko Roma. Me mislinava sa o muzičarija bi pristajnena, ako amen sar gazde vaćerava akana, sar bijavesro gazda, odlučinaja ađahar te ćera. Hem vaćeraja so amare gostija, ađahar više me ćerava. I ka čhinaj pe odova direktno kontakt te mothove tut tu kozom pare si. Bisterđan te vaćere lese o fotele? Pa tumen čhina. Ali dik, kako, ako pana jana amenca šunea, o Ibrahim Tatlises dikhljan save kola isi ole. Menjinđa akana Ibrahim. Na dikhlum, na dikhlum. Te, ako frdija ov pe klem te dela amen ka dikha, ako na, tu te ćerđan renovacija, šunava ćerđan, na, te renovacija ćerela ko ćer. E, ako na valjani će odija jekh trojka, ka lamđa amen. Te bičhale amen. Ja, vaćer kaj ka forde i kanta, te džana, te džana. Akala amare amala ando šperminja so kova, ka nena amen čekaj. Ja, nastavinaja amen i tema kotar bijav. Andrijano, ka zamolinav tut ako šaj te mothove ma o PowerPoint. Te nastavina i tema. Ađahar, sar so dikhena akana ko PowerPoint isi disave slike, akala slike avena kotar dujto baro maribe, Andra Weltkrieg ko švedski, ja Drugi svetski rat ko srpski, ja Vtora vojna ko makedonski. Znači, but baro maribe hine, milionja manuša mule, ama ako ka dikhena akana i zadnjo slika so avela, znači, dikhena ote sa odobor askerija ko romane mahale. Ko logori ili odola slike, na reklam? Ko romane mahale, akava i tano, ama dikhena baš dok o nacistija marena, mudarena, o Roma ćerena pese bijav. I odova nane, phena, avera disave so me džanav, nego baš amare Roma, surle, gočija, dimije, šamije, znači baš amare Roma, o manuša ćerena pese bijav, čhelena, e akana, avaja dži ko odova, Sefo. Pa akana i nezvanično, ava, nezvanično, ava palem dikhe, ćera lafi, ćera lafi, ali ava palem ko akava da. O bijav tano jekh baro suno. O bijav tano jekh bari sreća, znači, isi tu jekh baro radost, kaj mangea te mothove le, te podeline le svetoja. Ja. Znači, na džan kobor kalipe te ovel, kobor kijametluko te ovel, pa čila akana pandemija bari, milionenca manuša našalđona, merena, pa palem dikh, ćera sveto, ćera bijava. Ikal Andrijano, ikal Andrijano i slika. Znači, ćera bijava. Ače ki Makedonija, makar surle goče, klona bašalena, ače, ćera bijav. Ma, ma kate žurke ćerena manuša ki Švedska, primer, dolena pe kotar vasta, čhelena, ćerena. Kraj nezvanično, treći svetski rat. Nego džane so na vaćeraja. Ja. Džane, 500 džene jam, ama ma vaćer nikase. Pošto i korona, i dalje nastavinđe o Roma. Ja, sale, so ka ćere. So ka ćere. Me mislinava najšukar te, ako šaj jekh krugo samo te ćera, so bi ikalaja kotar romano bijav, so bi čhivaja nešto nevo, te podelina nešto so isi nevo maškaro amende, em te čhinava, znači te čhinava baš ke najgudlo. Najšukar. Ovela. Se ka ovel holi. Ako beštijam but ko bijav. Dok isi amen, dok isi amen habe pibe na. Avdo, slabo ćedea bakšiši. Moto manuši bakšiši kaj, sa ćela puno bakšiši. Me ka čhivav ki džepa, pa posle. Hajde, angleder, hajde, Andrijano, ka zamolinav tut te dikha kobor ćedijam bakšiši, te mothove i slika. Znači, isi amen štar džene mukle tikno bakšiši, odova šaj nane familija. Dobro. Odova akava jabandžije izgleda. Barvalo bakšiši mukle pandž džene, odova izgleda paše amala. E šov džene ček muzika tuš. Bravo. I odolese ajde zamolinaja sarinen, okola so čače mangena amen. Muzika tuš, znači, isi tumen QR kod, džan telefoneja othe, muken tumari kamera i avena direktno ko link te muken o bakšiši. A ako našti arakhen odova, ja tumaro telefoni na ćerela diso i kamera, ked khuvena ko Facebook jekh link isi, takinen othe, em tegani šaj te muken o bakšiši. Na buninaja manušen, nane pa čače pare na ka dobina, čače na ka da ole. Avdo, so bi tu diso ađahare, so bi ćerea, so bi prominea, so bi... Pa već ćerđam e kako e Džemajlea hari odolestar, me mislinava so pučlum dali o manca džili so je. Ja, me šija tut hem man. Ja. Me mislinava pošto o već duvar, trivar dželo ko isto tema so o manuša e parenca ćerena. Em sar ponašinena. Me bi ote isto ćera odija jekh tikori izmena, kaj čhinaj pe odova te mothove tu kozom fura. Me, ma te svatine ma pogrešno, me kokri jum ko odova than, me kokri frdava ine but pare ko objava, volinava ine odova, hari samo so pijama e, ćefi, sa ine čuče džepenca džamaj. Nikad na jum le parenca palo jekh bijav, kuri ine ma but šukar ćefi. E odova jekh te cidel pe hari amendar, o dujto, o čheliba ko ka čhel prvo, em ko ka čhel zadnji. Me bi ćerava zajedno sa te čhela. Uvek, em o gazda te džal se, znači, po 2 ili 3 minuća, ako pijena, ako na pijena, isto jekh piće, te ćere živeli, tako da o pevači to atavol ili kova, ali ne mora te značini da akana oj čhelela ili akava čhela, nego sarine sa te gostija, ko krugo, ko maškar čhelena, i džana ćerena pauza, posle pale programi čhela se, o kako hari potiho, muzika, da bi šaj ćeren gostija lafija, so se uvek ked džaja či ćhere anda amare bijava, trin dive na šuneja ništa. So ćerela. Me obično bokhalo jum palo bijava. Me uvek čhuvama okola ko kana, muzika nane ma baš. So bi pana, dali bi nešto ikalea ili pana nešto ađahare? Očodva bi ikalava, hem bi ćerava sar te phenav. Ovol poviše mothovdo akava zajedničko sar ljubav, avena či o manuša te pokažine sarinenđe, na to isi bez kozom će stekninđan em savo hajbe pive, nego te veselinen pe, tu ijan radosno, spremin tu, te ove, sar te phenav či, mirno, suto, te ove svežo keda ovela odova. Jer uvek organizuin, čino manuša okola so organizuinena či, na primer, Jer previše pare frdajam. Catering mangea te phene, demek so vodinena sa. Abe tu phene ađar manga, odova te izgledini, ađar završinen. Em olengri buti odova, niko aver. Isi, znači, avena amenđe but šuže primerija so bi šaj džane te ćerel pe, ama jekh me mora te pominav, selami dži sarinende, našti čitinav sa o komentarija, ama jekh mora, sebepi o Sefo ćerđa ma, dik, dik, čitin, čitin akava. Hem hari avela u vezi dujto baro maribe, hem hari u vezi korona. O Elvin Madridista vaćeri ađar: Koj merela nek merel, me o horo na mukava. So te ćera. Sefo, dali bi tu nešto ikalea, čhivea nešto nevo ko bijava? Birinava te ačhav disa, znači, but bitna elementija, tradicija, ja, tradicionalna buća. Te, na primer, dža pe sita, kaj o dimije kuravena pe amare džuvlja, pa, na primer, izvini, pare te čine borja, odova 100, a dije odma. Ali so bi mangava, na primer, kaj dikhljam be odova, ma vaćer. Ko Facebook, YouTube dikhena. Ne, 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 na postojini odova so vaćere, odova šaj ine angleder 500 berš, avdive nane. Izvini so ćera. Javnost. Nastavi. Te phena, so jekh but bitno, ako šaj amen te čhinava ili te ola amen hari poviše sabor, kas birina te čhiva ko horo prvo, pa pari pokasno, pari, ote uvek to hari isi ma, znači, osećaj da isi možda hari holi. Ja. Ote hari te ola amen hari poviše sabor, te ola amen strpljenje, te na holjana maškar amende, znači, ko čhela prvo, ko čhela hari popalal, pazinen, sari hin bitna. Amen o Roma, mašallah, dosta jam bare familije. Bare familija, ja. I našti nikad te ćera di prioritet, broj jedan, broj dva, broj dva. Sar te phenav. But me razmislimo odolestar. Našti nisar te organizujne, to sarinenđe šukar. Ne. Pa jedino samo te čhinave sa odova. Ja. Čeliba jekh dži o 10 ko čhela. Ja. Em sa zajedno te čhelen. Čak ni me sar gazda ne bi čhivava me romnja ače vaćera. Samo te dokažinav da jum me bitno koj prvo, dujto, trito. Ćerava li bijav me čhave. Ali si amen sveto so smatrinena da odija but bitno, znači sar dujto e daj ti ikli, sar trito, na primer, ti sa suj, pa. Me izvinina ma, ače isi amen holjaja jekh so na ine vičimo akate ko bijav. Jekh baro selami Jašimese, izvini Jašim, baro drumo, Göteborg, Jeven, kova, izvinina amen. Nastavin. Jašim, bisterđum nešto čak ko Facebook, ali ka setinava čak. Pozdrav, pa. Pa ače sar odova, bi te, ako šaj te čhinava, znači, te ovel amen holi ki sita ko čhelela. Ali sar uvek te ćera akala, dikh amen, la hari neve buća akala andi kova deo sveta kaj uravi di džuvli, na primer, kola fistanja, pa kaj čhelena posle, na primer, sar grupno, but šužo, interesantno, sar na. Deo, ili šužo ambijenti, na primer, ote kaj čhelena džuvlja, pa murša katare, pa ko kraj pali kaj indijsko, kaj kola da but šužo, but šužo, te na bistra, znači, amaro poreklo i, ipak, isi amen but šuže deli, ali disave buća, na primer, te cilja. Em te poštujna e muzika. Ja. Te poštujna e muzika. Ja, ja. Ađar. Iskreno me sa i muzika dikhava len sar bare zvezde, em dikhava len isto sar paše amala. Em plus me ađar isi ma ćef te ćerav sarinencar muabeti, te pučav sar akava, so si okova, a sar hine tegani. I na, man o teksti man, a glaso, ama saste pe ka ćera muabeti, ađar me isto ka probinav i me isto ađare, mi fantazija, bijavesiri fantazija tani, ćerava ko jekh kruzer, znači okova baro brodo, sar o Titanic, e akana, te holjanđa me ka kosor čhavo, a ne kaj, džane, isi but manuša tharena o voda, džana pse. Kaj ka džal, ko more, pani, jedino te frdel pe, primer, ama na isplatini pe lese. Ja, ja. Akana dali ne pleskavica pe kiž šukare, dali thardi, dali so me džana. A so te holjanđa but, akana isto, pošto pominjum me kako se čhave, šaj akana isi ma ujkoso ja tetkakori, ja so me džana, primer, ka aven, ka furden čalomi, na, on ka bistren me čhave me borja, nego ka len akana on so isi len bari plata ili bare felne ili so me džana. Hajde te probina, ako me ćerava bijav, em ženinava e čhave, lelum borja, ja dava e čhaja ko rom. Hajde te furda čalomi odole pernencar. Znači, olenđe te ovel šukar sose olengoro bijav tano. Ana te menina amen zajedno ko te izbegina o maribe em i holi ko site, hajde i sita neka čhelel samo čače okova čherutne, čherutne. Sose primer, ako me tumen vičijum ko bijav, me vičijum tumen sebepi Sar isto ko diskoteka ke džana, znači džana te han, te pijen, te čelen. Oduri holi nane. E pa ako već alen ko Romande isto ko bijav, han, pijen, čelen. Bizo holi. Ajde, ki sita već ked jan, so ine o značenje sitako baš, ćerđam? Mi baba, sa so pučum la erati, selami me babaće, mi baba sa vaćerđa, berećeti, nafaka. Znači, sa. Pa ko džanela hari, šaj te pučel publika, ko džanela hari, ko, očigledno amen na džanaja, čim pučel. Znači, šaj te pisinen so značini ko čhele sita prvo. Ađare. Amen ta, dok dobinaja odola komentarija, bi ovela šukar pohari te ava dži ko krajo, se džanea ko čhavi pe o bijav but, šaj te iklol da jekh holi, da jekh ma te anel o Devel maribe. Odolese, Avdo, podelin diso amencar so isi diso nevo kor tute. Sar stalno so podelinaja. Šunava drumo isi tut. Odova i but pozitivno. Me adžićerđum but, masek dive. Znači, masek te kvaš. A dobro, žalosno ine i o posledno puti. Kako na kraj. Ja? Ali akana džava te odmorinava, te dikha me familija andi Skopje. Ma te ola mi familija andi Bujanovac. Na valjan te vaćere so džaja, čuti. So i više bijava isi duri. Odola so isi ma mala, ule ma i familija. Hem ke na dikhava len makar masek duj. Em odolese džava hari. A so ulo akava, te ove gradonačelniko, ništa pana, ka džav e kucova te ćerav lafi. Ka vaćeri, dali ka del ma than ki Bujanovac, ali negde. Konkurencija. Ja, te na ko, me ko brego mangava te ovav ki Skopje, skroz uduri. E šumja hem gradonačelniko e Vešesor. Bravo. Šuži ideja. Sefo, tu so isi kor tute? So isi mande, nešto tragedija te phena me, čače na vrsalom de korona, ali cini sa mandar korona, znači dikhena da manuša te preživini si odova. Em, mora sar leste mothoven isto ke dobinena. Nane so te garaj po odova, mora te mislina pozitivno, da e korona jeste mudari buten, ali but. Me isi ma duj buća te pučav tu, Sefo. Mora samo hari ko kratko odova. Dali dijekvar osetijan dijek sar ladž te phena. Džane, ma te šunel o narodo, nešto ađare. Hem i dujto, neće li pharo? A, prvo, ako dža, pazin amen, ma te bistra me Roma hijam. Možda tikno deo, možda hari vaćeri da, možda ladžo te vaćeri pe ke jam, džane, hari te phena sar na bormo ja, ja slabo ja, ko diso. Znači, uvek, pošto amen isi amen jek fasada kaj mora te sikava sveto sa me jam zorale, džande, školime, barvale, šuže vorda i tako dalje. Na smina te mothova, znači, so jam slaba. Ali me nikad na osetim ma či džar. Ali o Biraseri, pozdrav leste, šunđam da korona počminđa te avel, odova, jam le posledno okova o šova kategorija. Dogovorisajlam ka pija me mo Biraseri, ked šunđa so ine korona koroneste, čhilađa sa, čhilo, znači, čaj. Sa, abe sa so ine le, ama čaj te pije. Pozitivno so ine. Sebepi šudro ine. Gotovo. Gotovo. Na šunela ma. Na šunela ma. A dujto pitanje, na, jeste pharo ine dosta, ali amen so jam terne na khasa. Na khasa, nane problem niso. Super. Ništa, ili me ka podelinav mi šuži vest. Amen o zadnjo maseko hine amen -10 Švedska, em ka phene siklilam. Avdive -5, ama ka phene 25. Plus. Na, -5 avdive, ama osetinama sar 25 plus, čak bizo jakna, bizo sadik, izgleda ili me te na ovav Šveđani, pa nari isto darava. Švedsko rom te na ovav. Andrijano, ka zamolinav tut te dikhava bakšiši, ili te čhinava akava bijav, muzika fajron te ćerava. Ja, ov sasto kako džema i pale. O, dik, mašala, barilo bakšiši. Barilo bakšiši, bravo. Tikno bakšiši više niko na fordija. Bravo. Zare ladžan le. Ladžan le izgleda. Isi amen barvalo bakšiši 10, em muzika tuš 10. Oven saste sarine. Oven saste, oven saste but. Pozdrav, selami sarinende, ćerava tumen dži aver pučese ke ka dikha amen. Selami amendar, pozdrav ili se Ništa. Odova i sa, dikha amen dijekvar ko krajo maseko mart. Odova i sa. Sa najšukar. Ćao. Pozdrav, pozdrav. Gotovo? Perfekt. Bravo.